Yie heuc meih, yie mbuo orn lungh meih cuotv aqv. Fuqv Yunh aac, Fuqv Yunh baac, Fuqv Yunh Guangv aac. Mbuo sopv hnyouv daaih. Okay, how about this? Come up here. Over here. Maybe you walk this way. Okay. Yeah. Stand here. Bieqc douc waac youz jiex lorngh jaengh hnoi ih zanc orn lungh mbuo deix buo biei dauh, biaa dauh naaiv. Gary naaic ninh zinh ndaangc yie norm njoqc caux yie mbuo zoux yie mbuo advisor hnoi ih zanc aqv, mbuo bun mbuo deix daaih zoux honor, daaih guotc taeux deix mbuo heuc aqv. Aav dangh ninh mbuo da'haav ninh naaiv bieqc hnoi yie mbuo, ninh mbuo guotc liuz hnoi, mbuo huin da'nqaang wuov jiex bung, ninh mbuo baaux tov saac bung aqv. Okay, up. Mv nangc njiec wuov ndaauv haic orqc. Mbuo tiaux maah nyungc, mv nangc njiec. Nqa'haav deix mangc mv nangc buatc, mv nangc njiec, mbuo zoux buo tiaux. Mbuo ganh yiem orqc, zoux buo tiaux. Mbuo hietv tiaux. Hietv tiaux oc. Ih hnoi mbuo mienh camv mbaix buoz-zaangv houc deix ninh mbuo saa yie hnyouv nangx gorngv. Liepv. Zaaic. Hanv. Mbuo mv zuqc gorngv lorz, yie heuc mbuo zoux nor mbuo haih oc. Zanc ndiev patv. Nzunc hnoi patv jienv ndaangc. Zanc ndiev patv jienv ndaangc. Mbuo oix hnangv nor nor, yie oix mbuo mbaix deix buoz bun naaiv sekv haic naaic, yie gengh hnyouv nangx ziangh mingh lomh njaengh nduov kouv mv jangx naaiv. Bun deix hnyouv qaqv yie mbuo sai. Dongh naaiv, dinh nyaah hatv. Oix maaih zungv buoz buoz. Mbuo bouh jienv buoz. Mbuo bouh jienv buoz. Bouh jienv buoz zuov dangh mbuo yietv jiex gorngv liuz, mbuo duotc tiaux, duotc tiaux liuz, nzunc hnoi ziangx, nzunc hnoi daaih yie daaih heuc mbuo. Wangc, ka'wuov, lieqv. Baaux nzung haaix zanc, yie mbuo zorqv mbuox wuov Gauv Jiem oc, ninh baaux deix nzung naaic. Gorngv wuov Gauv Jiem baaux nzung nor, mbuo zungv ndau wuov ninh mbuo hnangv gorngv gauh bengh saanc naaiv, mbuo zungv souv jiez sin daaih oc. Wuov ndau wuov, ninh mbuo dangh aqv. Ninh mbuo baaux ndau wuov nyei tong qatc peng nor, ninh mbuo baaux Meigaa peng ndaangc liuz nor, cingx daaih baaux wuov Janx-Lauv peng. Liuz wuov yietc zungv naaic daaih mbuo hnangv jangx gorngv nor, wuov daaih zungv bouh buoz oc hnangv jangx nor. Liuz nzunc hnoi mbuo yietc zungv hnangv jangx sieqv naaiv gu'nyuoz ih zong gu'nyuoz deix naaiv dangh liuz tong qatc peng cuotv nor, mbuo yietc zungv mbuo souv jiez sin, zorqv yie napv teix mbuo. mbuo ปากเกร็ด aqv. Haaix dauh buatc nzung aqv? Dongh jaax yiem bung ni. Dongh jaax yiem bung oc. Mbuo ei wuov dongh jaax mv zeiz naaiv ziouc huin mienh camv bung lorqc. Nyei nzung cuotv hnangv haac. Tov mbuo zuangx mingh souv jiez sin oc. Dongh. Dongh naaiv, dingh nyei, hatc. By the down the line was so proudly held at the twilight's last gleaming, who brought stripes and bright stars through the perilous fight. O'er the rampart we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave. Wuov, nzunc hnoi mbuo aengx maaih diuh oc, nzunc hnoi maaih diuh. Kaux qiex zanc, kaux qiex hnoi mingh caux. Wuov, wuov, taux mbuo taux dongh. Wuov, taux mbuo dongh naaiv deix nyei hatc. Saah lauh dangh deix nda'maauh, kungx se yuv naaiv a'sic. Saah lauh puv pan maiv dui, wuom saah baac jiex hov ganh. Hakv saah hakv baac deix hlauv, hakv jauv puv bov geh saah, wuom maaih guangc saah saah naaiv deix mbuo maaih saah ih ndaenx. Mbuo caux deix maaih wuom, nda'mingh wuov buonv nyaanh nyei zingh auv, paengx kuinx kaux maaih lopc bun waaic, zuqc njuonv duqv daaih daamv taan za'duqv. Sueih se suv naaiv nie sieqv pauh, fu'jueiv fuqv guv auv mbaanh taux duqv ganh. Tov mbuo, sekv wuov mbuo jangx taux mbuo zinh ndaangc mbuo nyei deic-bung, domh mienh, mbuo nyei baeng-bieiv, 10 second oc. Zoi ziouc 10 second. 5 second. One, two, three. Laengz zingh camv. Tov laengz zingh. nzueic ndau muonz ndau mv buov aengx fuoqv jiex daaih deix oc. Mbuo buov aengx fuoqv jiex daaih deix oc. Yiem laangc deix oc. Yiem laangc deix norm dorngx naaiv caux sai nyei naaiv, mbuo dorh deix fatv dorngx. Za'gengh meih ndongc gaengh se daaih souv daaih maah meih. Souv nzuonx naaic maengx. Souv deix youh mbuo zoux daaih wuov tunv nor wuov. Ndau wuov yiem mbuo nyei kuv fouv naaiv mbuo mv longc aqv. Naaiv kouv nyei mbuo gorngv ziangh zien gorngv jienv seix ndau wuov mbuo daaih naaiv deic-bung maaih mengh maaih hoc doqc duqv sou guai, kaux bangc maaih ninh mbuo mv deix. Tengx maiv daaih ninh mbuo mv zoux yaac ninh mbuo die ninh maa mbuo zoux daaih orqc, ninh mbuo cingx daaih mbuo gaic sipv taux ndau wuov Janx deic-bung daaih mbuo cingx daaih duqv daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Naaiv ninh mbuo mv deix naaiv se hnangv ga'naaiv mbuo dongh mbuo nyei loz-hnoi mbuo gauh mbuo ndau wuov nyei dauh mbuo nyei dauh mbuo maengc mingh div mbuo wuov deix wuov. Naaiv da'haanx mbuo yietc zungv mbuo aengx yiem jienv taux daaih liuz daaih mbuo naaic longx daaih taux mbuo naaic nepv taux oc. Maaih nyungc zeiv. Nyei mbuo aengx suov longx maah, aengx suov longx daaih liuz daaih mbuo, laengz zingh mbuo longc daaih. Yie tov mbuo mienh muoz zungv aengx tengx jienv yie mbaix nzunc mbuox laengz zingh daaih ninh mbuo buonv ndau wuov nyei, loz-hnoi ndau wuov nyei dengv jienv nyei lorqc. Yie lomh ndiev hnangv nor mbuo buatc korv-lienh nyei ih zanc naaiv ndau wuov, ninh mbuo zanc mv la'kuqv gorngv ninh mbuo zanc maaih mv deix hnyouv jangx taux ninh mbuo nziaauc doic. Aengx cuotv naaiv daaih gorngv aengx buangh doic yietc zuqc gengh haiz longx hnyouv haic nyei. Aengx dangh jaax-laangc gorngv, aengx muangx yie mbuo gorngv deix, yie mbuo zuqc ih zanc naaiv mv horpc, mv horpc gorngv zoux zungv deix la'hoic bun mbuo mangc. Zuqc jienv mv deix la'hoic naaiv, mienh muoz doic ziex duqv mbuo ganh oix duqv zuqc lorz duqv, zuqc jienv mv deix la'hoic yangh bun mbuo mangc naaiv. Mbuo ndau wuov mienh fangx zeiv yaac ziangh ciouv, aengx zuqc jienv mbuo yaac zungv siangx maiv doic nyei, mv baac mv duqv gamh nziex. Loz-hnoi mbuo se gorngv Janx-Haanz nor. Aengx naaiv se ndau wuov daaih Janx-Haanz lorqc, waac Namh Guei duqv dangc zoih daaih yiem jienv. Yie mbuo bung mbuo sekv daaih maaih jiem mengh mbuo, njaa-fongc nauz mbuo deix, ninh duqv muangx haiz maaih ziouv maaih gorn, ninh mbuo yaac oix zuqc caux jienv nyei dorng baeng. Mbuo loz-hnoi dorng baeng oix coc, maaih deix oix longc maengc dauh, maaih deix oix longc deic-bung, maaih deix oix longc mienh zinh nyaanh, oix longc mienh jaa-dingh. Aeqv, yie mbuo maaih, yiem yie mbuo jiez gorn maaih njaa-fongc nauz mbuo, jiem mengh nauz mbuo, ninh mbuo duqv lorz jienv yie mbuo da'faanh longc saan mienh daaih Namh Guei, Namh Waac hoqc Haanz, daaih duqv congx nzuonx mingh. Mbuo ndau wuov ninh mbuo duqv gorn duqv baengx, maaih mengh maaih hoc maaih qaqv daaih. Aeqv, mv nyei, ninh mbuo yiem naaic nyiemc jienv hnyangx duqv dorng baeng daaih taux ndau wuov gueic maux hnyangx nyei, ninh mbuo ndam jienv congx nzuonx maaih yiem jienv. Aeqv, maaih ziex bung yaac maaih sa'laqv yaac maaih mbuo mienh da'haanz yiem jienv. Nor mv nyei baeqv fu'juv yungh wuov dauh taux naaic maux hnyangx, hmz hlaax ziepc betv naaic, ndau wuov janx-zaqc luv mingh. Se gorngv taux bun mbuo mienh camv duqv hiuv, yietc zungv tengx jienv lorqc, mv baac se wuov weic yie mbuo nyei wuov ndiev Auckland nyei ndau wuov mienh laengz daaih zoux. Se ndau wuov nyei laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz, mbuo hnangv lopv gaux lauh mv buatc, ih hnoi mbuo duqv daaih buangh doic caux jienv yietc zungv bieqc taux caux jienv doic hnangv loz-hnoi nor. Zien-zien ih zanc mbuo mv maaih setv lorqc, mv baac haiz longx hnyouv nyei bun mbuo ganh ndau wuov nyei tov laengz zingh mbuo camv aqv. Jiex mingh ndau wuov nyei laengz zingh mbuo maaih 13 dauh, 14 dauh ndau wuov sponsor. Ndau wuov nyei yie mv gorngv hnyouv dorngx camv aqv, ndau wuov tov mbuo mienh muoz yietc zungv, naaiv mbuo nyei mong yaac jiex mi'aqv, mbuo ndau wuov yietc zungv mingh zorqv hnaangx nyanc aqv oc. Mbuo nyei lai-hnaangx naaiv mv zuqc maaiz, mbuo nyei lai-hnaangx naaiv nyanc fih. Aeqv, zanc naaiv dongh dorn mv deix naaiv 13 dauh naaiv, yie mbuo duqv nyei gapv duqv mbuo ndau wuov 2000 lengh jaax nyaanh daaih, benx norm mv donx hnaangx bun mbuo nyanc. Benx nyanc se dongh mv deix, mv benx nyanc dongh mv deix. Yie mbuo cuotv jaax nyaanh daaih, ninh mbuo yietc zungv yietc laangz mienh tengx jienv mbuo nyei benx mv donx hnaangx. Mbuo tov tiex baeqc norm mbuox tov laengz zingh daaih ninh mbuo mv deix sponsor. Tov laengz zingh. Yie mbuo nyei waac nor, cuotv gorngv nzengc njiec mbuo naaiv aqv, dangh mbuo buonc ninh mbuo zinh dauh tengx gorngv. Yietv zuqc mborqv yie mbuo mv hingh, da'nyeic zuqc mborqv yie mbuo mv hingh. Cingx daaih bungx maiv ninh mbuo lorz buatc. Da'faanh mv zuqc maiv zuqc longc ciangv daaih 1000 lengh daaih weic jienv zorqv taux duqv juangc lorz. Mbuo faaux buo lingc jauv, mbuo zaqv zaqv mv hingh mbuo biaux cuotv. Beiv jienv jiex ndoih duqv hieh juv, mbuo ndau wuov doic juv biaux caux Namh Guei, Namh Leic mbuo cingx qaqv, cingx daaih bungx maiv bun. Jiex daaih CIA daaih. Maaih haaix nyungc hnamv mangc maiv biaux. Ih hnoi yie maaih gapv dangv jai gorngv, gorngv taux norm point, mbuo loz-hnoi loc gorngv mbuo nyei hnyouv jienv haic wuov, dongh haaix joux waac jienv. Yie hnamv taux mbuo hnangv nor haih siou duqv mbuo gorn-baengx, haih siou duqv mbuo nyei gorn-youh, haih siou duqv mbuo norm jauc. Liuz naaiv, zoux gorn zoux baengx wuov deix, mbuo haaix nor dapv duqv za'eix daaih haih siou duqv mbuo norm jauc naaiv, yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo mv hnamv longx lorqc naaiv haiz mv jienv. Gorngv mbuo longx hnamv longx naaiv mbuo jienv nyei gorn dongh haaix. Weic ih zanc naaiv mbuo zoux mv deix nyinh wuic mv baac weic dongh norm gorn, weic dongh norm jauc naaic, Jiez gorn nziex dauh sponsor gapv jienv zinh nyaanh maaiz ngongh, maaiz lai, maaiz hnaangx daaih bun mbuo yietc zuangx kaeqv nyanc fih yiem norm yiem wuic. Yie leiz yunh tengx zoux norm naaiv lungh gaux nyei secretary. Yie duqv laengz zingh caux yietc bung ziex bung nyei kaeqv. Ih daaih yie, I'm very thank you dearly. Come enjoy and together family. Thank you so much. And special thank you, Jordan Simon, Israel Center Performing Arts Committee. Yie duqv doqc ziangx yietc buonv se gorngv baauv. Yie duqv doqc da'nyeic dauh fin-saeng Cing Dong Liangx. Yie duqv doqc ziangx yietc buonv Zen Guangv. Da'faam dauh fin-saeng Dangc Saeng-Fuqv yiem Namh Duei. Yie duqv doqc ziangx yietc buonv Porv Liv caux buonv Cing Zuqc. Janx-Laauv nzaangc yie mv duqv bieqc horqc sou. Mv baac yie maaih dauh naaiv Kuh Sipv Panh, ninh duqv njaaux yie yiem Namh Duei, yie mingh caux ninh bueix, ninh njaaux yie. Norm ziouc naaiv Kuh Sipv Panh, ninh se longx haic nyei caux wuov saeng mienh yietc ong. Ih hnoi se maaih ziangh hoc longx, se laengz zingh naaiv yietc zuangx กรรมการ mbenc donx hnaangx daaih, se mienh muoz naaiv muoz-doic hnamv zuqc laengz jangx taux nyei doh naanc nyei siem zingh. Naaiv wuov yaac liemh gouv naaiv kaeqv gorngv mbuox yie daaih gorngv deix nyei naanc zingh bun mienh camv muangx, yaac haiz gorngv cuotv mv baac se daaih zuqc gorngv. Yie se yiem naaiv 1969 naaiv hnyangx lorz buatc wuov dauh yiem fing daaih, buangh zuqc ninh taux naaiv 1970 naaiv เดือน 2 วันที่ 3 yiem Tin mborqv jaax, yie caux jienv ninh yietc ndui yiem wuov. Lungh muonz zanc se 12 โมง mborqv jaax taux lungh ndorm zanc 6 โมง. Mba'hnoi ziux nzoih gengh dauh yunh yaac buonv nzengc, congx yaac buonv nzengc aqv. Norm tin naaiv se jaax kaah oc, jaax kaah zoux gorngv loih. Jaax kaah naaic ninh mbuo daaih daav faix nyei, hngongx nyei. Ziangh muonz mborqv jaax yunh buonv nzengc, haaix nyungc yaac buonv nzengc aqv. Mv baac wuov jiem-fin luangh ninh yaac zoux hlo nyei naaic tin, mv baac ninh yaac mv yiem wuov tin, ninh yiem jienv maengx laangz. Aeqv, ziangh muonz nyei gorngv butv ba'daaih heuc deix mienh mv deix janx naaiv heuc duqv biaux. Aav dangh lungh njang nor se Meiv Guoqv nyei janx-gaa se daaih tengx aqv, heuc duqv biaux nor. Ninh mbuo gengh gamh nziex mv biaux, daaih buonv gau, ziangh muonz buonv gau, yunh buonv nzengc aqv. Hong yaac buonv mbaang nzengc, douz yaac ziec nzengc, ninh mbuo nyei zungv hnaangx liuh hnangv yaac buonv nzengc aqv. Yietc gorngv loih janx naaic daaih gengh daic gau, daic nzengc naaiv yiem mienh nor se corc naaiv yiem 40 faaux maengx nyei hnyangx mienh nor yaac daaih hiuv duqv gorngv zoux gong nyei lungh ndiev nor nyungc beiv daaih beiv taux goix norm zing wuov daaih za'gengh paang nzengc daaih ndui-ndui nyei ndor. Lungh njang aqv, janx daaih za'gengh 6 โมง nyei dorngx aqv, mborqv jienv bieqc wuov tin daaih, daaih za'gengh nauc jienv bieqc buangv nzengc tin aqv, zuqc hnoi daaih lomh mv lorz biaux cuotv. Aeqv, daaih za'gengh ndui mv ndui nyei hnangv goix norm zing nor, yietc gorngv nor janx naaic gengh daic nzengc wuov mi'aqv. Aeqv, mv baac yie mv hiuv duqv gorngv haaix zeiz yie daaih yie naaiv lungh ndiev caux aengx duqv mienh camv buatc. Aeqv, se yie laengz zingh mv dauh Mbuo dangh ninh oc, caux ninh ga'naaiv oc, laengz zingh camv. Jiex daaih mbuo aengx maaih da'nyeic hnangv, sou jienv mi'aqv oc. Zinh ndaangc Iu-Mienh dorngx baengc, weic laaix janx-baengc ngaengc mbuo deic-bung. Iu-Mienh maiv maaih hungh gunv, janx-baengc faanv lunc, cingx zuqc bun nzangc. Iu-Mienh ziec cin taux haaix, zinh ndaangc mbuo baamh zuqc siou kouv doh naaiv. Iu-Mienh zoqc buonv cingx daaih sueih, Iu-Mienh daaih mienh sueih, mbuo nyei ga'ndiev. Zorngv daaih fingx naaic nzueic yiem maiv cingx, mbuo ziepc nyeic mienh fingx, doh naaiv ziepc nyeic mienh duqv baeqv oc. Iu-Mienh hnamv zinh ndaangc mbuo baamh mienh mbuo gaengh doh naanc, ziouc naanc yiem norm ndie. Gengh maaih naaiv diuh zien gouv, ninh mbuo ziouc kouv nzengc, mbuo ziouc dingc. Ndortv naanc zuqc yangh maiv cingx, weic laaix ziouc dingc jaax-dingh guangc huaang. Iu-Mienh loz-hnoi nyei baengc maiv maengc zuotc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Naanc zingh duqv siou jiex daaih, zeiv-fun duqv haiz gengh maaih sic yiem gau. Ih zanc zeiv-fun jangx caux naanc zingh nyei jauv cingx benx nzung daaih bun. Iu-Mienh hnamv zinh ndaangc wuov baamh, ninh mbuo gengh doh naanc, ziouc naanc yiem lungh ndiev. Gengh maaih naaiv diuh zien gouv, ninh mbuo siou kouv nzengc, mbuo ziouc dingc. Ndortv naanc zuqc yangh maiv cingx, weic laaix ziouc dingc jaax-dingh guangc huaang. Iu-Mienh loz-hnoi nyei baengc maiv maengc zuotc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Naanc zingh duqv siou jiex daaih, zeiv-fun duqv haiz gengh maaih sic yiem gau. Ih zanc zeiv-fun jangx caux naanc zingh nyei jauv cingx benx nzung daaih bun. Hnaangx mienh oc, laengz zingh. Da'yietv daaih yie tov laengz zingh naaiv nyei zoux norm yinh nyei bieiv zeiv Waanc Sou Fingx Seux. Jiex daaih nyei Taux Saan Youh Diex mbuo, yie wuov Guei Zoih youz mbuo ziex dauh. Yie naaiv Bay Area nyei, yie mbuo ziouc bun hnamv oix daaih tengx mbuo mv baac yaac zuqc yiem nqo daaih, yaac yie wuov maiv haih daaih tengx taux. Mv baac laengz zingh meih mbuo bun ziangh hoc yie fai daaih gorngv waac. Diuv yie mbuo nyei yiem Oregon daaih nyei, yie mbuo yiem Oregon daaih nyei mv baac yietc zungv maaih yietc dauh go nyei mv baac Yie mbuo hnamv daaih camv gorngv mv fungc aqv, mv baac wuov deix wuov benx zuqc jiex diuh diuc camv daaih nyei, mbong maaih deix nza'heix ndau mbaang daaih ndapv jienv jauv maiv haih daaih mv duqv, mv baac yie daaih hietc dauh hnangv. Liuz nor yie mbuo daaih, yie mbuo i hmuangv, Leiz mbuo i hmuangv, Fu'yunh mbuo i hmuangv, caux Cic mbuo i hmuangv, yie mbuo jiex Portland daaih. Hnangv nor yaac baac yie mbuo a'hneiv haic duqv buangh mbuo mienh muoz-doic ih muonz juangc jienv nyanc hnaangx jiex haiz kuv. Mbuo yiem jiex loz-deic-bung, benx zuqc deic-bung waaic daaih orqc, daaih liuz nzunc hnoi mbuo yaac maiv haih fungc zoux, oix zuqc biaux daaih, biaux daaih naaiv kaux bangc wuov Meigaa nyei hungh jaa ninh mbuo yaac gengh, ninh mbuo nyei baeng duqv siang ndaauv, nzie duqv mbuo, tengx duqv mbuo tengx naaiv Meigaa deic-bung daaih. Ih hnoi mbuo duqv tengx naaiv Meigaa deic-bung se weic zuqc mbuo liemh lui-houx. Mbuo naaiv deix lui-houx naaiv mbuo loz-hnoi mbuo dorh maengc div daaih. Gorngv mbuo dorh maengc div duqv lui-houx mv baac se gorngv hnangv mv maaih jauv-maix jauv-laac dorh mbuo mingh div, mbuo yaac mv haih div cuotv, mv haih doic taux naaiv deic-bung weic zuqc mbuo ninh mbuo i muoz, cingx zanc yunh mbuo wuonh jien mbuo ziex dauh dongh ninh mbuo nyei loz-hnoi zoux mbuo nyei bieiv zeiv deix naaic dorh mbuo. Se gorngv maiv wuonc qiex mbuo nyei deic-bung waaic daaih, liuz nor mbuo se oix zuqc nyei biaux taux naaiv deic-bung daaih. Mv baac mbuo biaux daaih yaac maaih wuonc qiex nyei weic zuqc ninh mbuo hungh jaa, ninh mbuo ceng maaih hnyouv ndaauv nyei goux duqv mbuo longx. Mbuo ih zanc mbuo nyei fu'jueiv dauh dauh maaih nyei wuonc qiex, maaih ziangh hoc duqv mingh doqc sou hlang, yietc hnyangx hnyangx lungh ndiev naaic mbuo mienh zoqc nyei mv baac tov mbuo yietc zungv oix zuqc jorm hnyouv mbuo ganh. Mbuo mienh zoqc nyei mv baac mbuo yietc hnyangx hnyangx lungh ndiev naaic mbuo za'gengh maaih mbuo nyei mienh doqc sou camv, doqc sou ziangx, zoux naaiv kuv maaih ziex dauh, zoux doctor maaih ziex dauh mbuo mienh ih zanc. Tov mbuo yietc zungv oix zuqc jorm hnyouv mbuo ganh, mv duqv faix hnyouv bun mbuo ganh. Ndongc wuov nyei, mbuo yietv jorm hnyouv mbuo zoux duqv mingh deic daaih nyei ziangh hoc mbuo mangc gaax zuqc hnangv nor, mbuo mienh nyei guei-gi leiz-nyeic nyei jauv, mbuo mienh nyei waac lo haaix nyei jauv, mbuo zuqc tov bun guangc. Mbuo haih tengx duqv mbuo ganh daaih, mbuo yaac zuqc da'nqaang mingh tengx wuov jiex mbuo nyei mienh dongh naaic nor deix wuov. Yiem jiex ninh mbuo mv maaih ziangh hoc haih duqv daaih caux jienv mbuo daaih naaiv deic-bung daaih buangh nyei njien-youh nyei deic-bung naaiv wuov deix wuov. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc hnamv taux tengx wuov jiex mbuo nyei mienh dongh naaic nor deix wuov. Liuz lorqc, ninh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv ih hnoi duqv daaih buangh doic. Mienh kungx gorngv ninh wuov nyei mienh waac hnangv nor nor yaac ninh wuov nyei janx maaih deix baav ninh mbuo yaac muangx maiv hiuv duqv orqc, ninh wuov nyei, ninh wuov jueiz lunx wuov buoqv maaih deix ninh mbuo yaac nyei maiv hiuv duqv mbuo mienh waac benx. Daaih lorqc nor yie tov gorngv i joux mienh waac, i joux mienh waac, tov gorngv i joux janx waac. What I was trying to say was, I want to thank each and every one of you for coming to spend time with us tonight. Together, we have a very good dinner. On behalf of the party, I want to thank all the cook staff who make very delicious food for all of us tonight. Well, today we get together, but we also remember the ones that were not so lucky, that couldn't come with us, the ones that have lost their lives because we were trying to protect the country, Laos, but we were in military service. Because of our uniform, but that we have earned our passport to come to the United States to enjoy the freedom and opportunity. I also want to thank Gary. พนักงานที่ขยันซื่อสัตย์ของบริษัท คือโบนัสทุกปี คนนั้นที่ไม่ซื้อเทปผี โชคดี โชคดี และเจริญ เจริญ ยินดีอยู่ดี ขอให้มีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดี มีตังค์ใช้ จะทำอะไรให้เจริญ เจริญ ทำดีกันนะครับ Biaa naaic ti nyei dorngx nor, mbuo souv duqv naaic souv dangh nyei mv baac yie oix bun meih mbuo deix zinh ndaangc zoux baengc-bieiv nyei mienh mv zengc ziex dauh aqv. Se gorngv mbuo haiz nor, yie heuc mbuo, mbuo cuotv oc. Fu'junh Guangv, yiem nyei orqc, Fu'junh Guangv aac. Fu'junh naaic maaih yiem fai mv yiem aqv? Ok, Jiem Yunh Gueix domh nauz aac. Fu'junh Guangv, Jiem Yunh Gueix domh nauz. Yunh Zou, Yunh Zou Sai Fung, Yunh Zou Nqenx Weiv naaic aac. Fu'junh Orn, Leiz aac. David haic. Waanc Zou aac. I Ziou, I Ziou aac. Cingx Ciang Bueiv yiem jiex Portland, Oregon wuov. Gorngv se youz, mbuo yiem loz naaiv sai. Maaih haaix dauh? Ih zanc yie jangx mv duqv, maaih haaix dauh? Naaiv Zoih, yaac buv Zoih yiem Sacramento wuov. Naaiv Zoih mbuo yiem nyei. Mbuo naaiv sai aac, Wuonh Zou aac, Wuonh Zou Fongc. Wuonh Zou Fongc se yiem nyei fai? Fu'junh ninh heuc camv nzunc mv haiz aac, Fu'junh aac, Fu'junh Guangv aac. Heuc yaac mv heuc duqv nzengc, mienh mbuox mv baac ong Jiem Hiaang aac, zoux co-chair yiem naaiv aac, Jiem Hiaang aac. O, Jiem Yunh domh nauz. Gauv Gueix Wuonh Hinv wuov zoux co-chair wuov, yiem naaiv fai? Ok, dangh wuov deix la'nzoih oc. Yie laengz zingh, da'yietv daaih laengz zingh Orqv Laanh nyei mienh muoz, da'yietv dauh, da'yietv lopv yiem Orqv Laanh mienh naaic. Ih hnyangx hnangv jangx Waanc Zou caux Ih Ziou gorngv liuz nor, lorqc zuqc ninh mbuo yiem ndiev jiez gorn dengv bieiv zoux norm yinh wuic naaiv, zoux duqv norm yinh wuic naaiv cuotv, se daaih laaix meih mbuo yietc zungv gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv, gapv jienv za'eix, gapv zingh gapv nyaanh. Naaiv saam aac, yie jangx faaux gorngv yie heuc meih ndaangc jiex dien, mv baac yie la'kuqv meih, sorry, meih daaih njoih yie. Naaiv saam, saam jien fungx wuov jien, no, no, no. Sorry, yie zorqv jangx fungx div faaux daaih heuc meih ndaangc jiex mv baac hietv mingh aqv. Ok, faaux naaiv, ceix yie, ceix yie. Ok, mv dauh naaiv Fungx Buov Jien, Jaax Laaic nyei dorn, laengz zingh a'jang yauh jien gorngv waac. Ok, ninh gorngv maaih jauc, ih zanc cingx mbuo cingx maaih bietv duqv houx maeng houx benx zuqv cingx taux ih hnoi taux naaiv daaih. Mv baac sorng maaih jauc maaiz, mv baac za'gengh maaih jauc laatc. Ih zanc yie mbuo zengc i muoz yietc zungv la'saan aqv. Yie la'saan fuqv, ninh la'saan jien. Ok, yie jauc saan, ninh Fungx Buov Jien aac. Ok, ih zanc naaiv yaac heuc mv nzoih ninh mbuo dauh dauh yietc zungv faaux. Ziux wuov nor yie oix heuc nzoih nzengc. Fu-Yun aac, Fu-Yun Puqv yiem Portland wuov yaac haaix yaac guai aqv. Hnangv jiex gorngv nor heuc mv nzoih mv baac naaiv eix aac, David Lee haaix ndau maaih jangx heuc liuz mv baac mv gaengh haiz aqv. Yaac heuc mbuo mv nzoih mv baac tov zuiz oc. Da'yietv daaih yaac tov zuiz mbuo yietc zungv heuc mv nzoih yie daaih. Mv baac se daaih hnangv jiex gorngv nor, maiv Auckland nyei mienh ciev nyei. Jiez gorn zoux norm ih wuic yaac mv hnangv nor, ih hnoi zoux duqv cuotv hnangv naaiv. Se daaih bangc kaux mbuo Auckland nyei mienh jiez gorn dengv bieiv yietc zungv aac, maaih Waanc Zou, maaih Ih Ziou, i dauh zoux co-chair, maaih Guei Seng zoux vice president. Jiex liuz mbenc nyanc mbenc hopv nyei yaac mbuo yietc zungv Auckland nyei mienh daaih. Aengx gauh lengc jeiv jiex laengz zingh 12, 13 dauh sponsor. Maiv mbuo sponsor cuotv deix nyaanh, da'wuix mv donx hnaangx, yaac zoux mv duqv hnangv naaiv. Zoux duqv hnangv naaiv se laaix mbuo yietc zungv nyei hnyouv qaqv, laaix yietc zungv mbuo nyei za'eix, yietc zungv mbuo nyei zingh nyeic cingx zoux duqv hnangv nor. Hnoi yie se daaih da'yietv daaih laengz zingh camv.